Gündüğü günlerine, gündüğü isteyiciler bit, onlar köre açılar bit, ehginice üyörü kötü, bihigi ıçça tıllıga birige görse bit. Gündüğü ıdık tavılağ, kengdele ben sakabı seren loğtu oğturum. Ce, bu yılgı, ayar jılgı, bihigir acı bıtıgır ıçça tıllıga bu nürge anı gıtta kene iter biri bit. Bastıkı taharı tabi gün, onan dolguyan durumu da hegini epir bitigar ngıra bit. Kılar tavılar bu lana keler bir ças ustata, ce bu ıçakka tuhayıldı bit. Anal birini körün sergen gen ngıra bit. Aha, gündüz teyçiler bit, onna körü açılar bit. Kas serede aksın, bu olarım kurduk bihige günü sikki çastan kurutun көрсөр болохпут оннотун бүгүнгү же ылжыттар бытын билеген көрсөхпүт таврида фестиваль кытылактыра биги ылжыттыктыра бастыгы бириге онтон бири битикис чагыгар таланнах артыска ева кузьменко келен биги студиябытын керге дихтер эсеп анан же бастыгы ылжыттар бытын үйөрө көрсөбүт ол курдук бигиге ылжыттыр айылдан бен куров айылланы биги студиябытыгы үйөрө көрсөбүт айылан үтөгүн болду Ütükünün bu Tavrida Artin Творческой Фестивалі үтін үгіз үтін істейчілер, Сахасирин олықты ақтыры бәрі бәкке білер бол ұқты ақыт. Аға, бұ Творческой Фестивал болар, Крымға ұдылы бұта. Бігеқа бұ Сахасирин әғы, волонтердар күтті өлелі әр кейін директора Айлан Винокуров, онына Сахасирин әғы студионнар әттірін комиссары Надежда Чайымусова ғатыр көменен күтті ғыға. Жар Айлан, жан кәлі бет. Жан кәлі бет түн үтікінен, бастан тұрын түн Bu Kırım'ın ıtıllı bu, bu Tavrida Art diyen Sireseyskay bulur bulur adı. Festival bulur nasta. Onunla bu festival gottun основной bu ağız, основной körüğünden de Jonu Sergene ıtçatı Munyanlar tümtüler diyekim bağırabın. Ondan bu bir hegitten, haka heritten bu uançı olan barar hırtı bit. Xas bir diha iska gattın apriliyonu kalisiyle giyi olu adı. Bir hegi bu volontörler Move Messi diyen iska gı tördüye olan barar hırtı bit. Ondan tahından kulabır bu festival ihinen ıtıldı bit. Eme bu bir iska kino кино и музыка ден хайсага үскі барарытта ол ихинен эсе бу Россия страна возможности ден мен туспа хайсханнан икки ки барарытта оннотон буту тарайтар хайсханнан бу надежда шин муза бар хаджыда вот да гыллата бу тирэхин колора арас именно бир хандыга темега тухайлан итилдер деп этер хайда хайсхаларынан онтон диган каратык тун кафшир болохна маннык ан бастан кине таврида артен просто форум болурды Hep indiki hıllarga. İminle iminle bile tuvarçıska yer içi dokumiyalar deginler. Muzuka anları, kine hustaççıları, arazi de hudu hınyukları tuvarçıska jöndürün gönderdi. Hep, hep, onu gete hep. Ondan bula bu yılgı sıltan kine formatolar idde, festival diyen bolla. Erde prosto forum ete, bilim bula festival diyen bolla, olihin kayıskatel bəyde. Art kayıskalarına bir bolla di, bula bir volontiyorsluğunu kilderdiler, Rusya strana vazmonosti forumu, tutaratiratleri, Эдэс Левин Курдами для творческой жанр Муньяннер. Вот. Она бу манна, кас бидди кытачы, бэта бу аптар сааптар бұхытнан. Кестер вона бяут олох. Анал белем проект ахти дикту, бетер анта хаджанарын ет верен верен ағыт тоқу дәрді. Ота маннык тус-тус падоқта ағыты хэп. Анал проект ахти жанр мети биттері. Холобур манна те Россия страна возможности өттінен лан көрі болақына уже әдеттен проект білімнен проект көмістуйти биттері. Ондан творческа өттілер уже анта месте дегер. Раз мастер-класска жаннар, раз артистер гэтэ көрсөннөр, творческий жанр гэтэ көрсөннөр ме опытылан каян анна же биле бэйлери тох болдолар булади. Биле көрүүлерин, тохтарын алуха килдерлерге, килдерлер ертим биле шүбэм аңгороллор, олман аңгороллор деп курдук. Мастер-класстар гэм яхолу бур раз тонте көстөрүн курдук эти арахны арт объекттер. Холобурту туутугар ме хас бидди бу таврида кыттыбытки аха чопчу бу булыр инде аха эти булыр инде бу аха бу творческий жандар кенет эти как раз таки арт таврида бетин кенете человек смотрящий на море ди эти удары ник же кыс парышты асоль аха на чуй дик кып кыргыбайды олох морор дүгер
mannek toha hayaga toralları di. Aras içinde otuttan siz pada polapna otuttan taksanlık arta bir ekbar aras tuvarçiska jönler bile beylerin körüllerinden orbut arta bir ektere. Onda he devlet kayıska tuhnende. Aha. Bir kayıska otuttan cinger bu mu mesti diye kayıska hep dobrovolçiska ikine. Onda bollagana bari bilir bu kurduk bir kiden çöğür bollaka pandemiye bol budadi bir ekha. O pandemiye gana bu arasiyerden bardınan şerisiska aksiye взаимом помощи мы вместе ден акция терилди бите он эми бун букалы хетрекмөлөс биттере ахай хеп бил именно самоизоляция алар кыр жагыш жонго продуктларын таахы эмтерин таахы аха ити проект ийнен терилди бит кайсыга болор именно добровольчество кени хеп бу россиядан волонтёрской киндер ассоциациялары бар хеп бу главный организация россиядан киндер терилди талар он ол бу акцияны том бусултан сыл уже постоянно барар турганына болим уже 2 жыл болды 2 жыл болды һәрбе 1 жылга кине билеген эме бәтин иһнен тустус пахайс кылды жагыстарга көме тук бу раз проекттарынан одобрена проекттар баллар добро центр ден проекттар да актар ну как раз ди бу фестиваль гаҗам бехи кепсет дивит добро центр ден проекты улата бехи хатым бу келер сылга аха россия дүнен каз бирди нехеленняга ди селога нючила техна ди добровольский центр дар бар булык тактыр добро центр ди шүрдә простой тохтак булар механизм нахты кыып ди ул бер любой терилте гер бар булынсы любой организация любой тимсү гер бу добро центр терилсе аха онны бу бихетти биттән күстәк ресурсына поддержка бар булыр именнотан проекты сөйләргә хәерен бартын биткән кабаналарын мод улустарына нәһлектернән бәгъ җанырдах булыкта кытты бетер ким багалагы ким багалагы булды һәп ким багалагы тон конечно онда бу бихе билен үллилор бу центр бит ресурсный центр тип поддержки добровольчества дин тон раз таки һәм основная задача то ул хага бит сериер добровольская хамсаһан сайды да аха волонтёрлар үтчәпыт нәһлене бит бу добровольская хамсаһан кытты тигәрди Тиси волонтёрствону быыл келерлер дейтинди. Эмне кылыбыра Россия расы регионнардан тимсен хим бир хана тастыкты бул булукта. Эм кылбай мен бу волонтёрство төрт күч категил сангын үлләрдин кагыз тала болду. Экинчи мохтел алтан. Ти. Уну тон быыл бу отобусан бу хамсы кыры бир үкән туран волонтёрство ден хамсагын инеге көнгө болду деп хыспатым болду деп бул министр даганы болду. Уну төтө добровольческая ставка бу ел эми 200 категория деп түзбөй. Бүлдү деп та. Ити тукман кырды кепсер ту ханалар атастыктык дейт. Атын региондор бетти. Аха. Онтон практически то Россия бу 15 региондон бараттан келип биттире. Самый сөз ой бутум ден. Акылбар билен качак пайгата ди. Пандемияндан себепте анан укмандыкта. Но то бу Крымга именно дер чатумуслар 6 тынчаки. Алта тынча кеге барытын бир жерге муннан улахан терехендер дентен сүрдәк үстә гөле булды. Хәп, бутын биле тоқ бар бу хачактыр барытын туралан туран распатрия бүгәттә кепстен туран сүрдәк албак кеге мустылар. Оннан сүрдәк биле бәйләре туспа көрүле хистиләр шунлар балар булды. Хәп, онда тәнәт яхшы бар ни миндә биле би хайс хабытын кел битәр җоннар би башка хабытлар кыттылар дим бота. Хойс атын хайсха кел бичендер мекелен кыттыктан сөп келен истеллер көрүлөр сеңерлер оннотон белер мекүрүлөрүн этилдерин хайтырыны. Онун үчүн бу ханан көрдүм. Кырдык творческий жондор көрүлөр алгатын эбит. Би холобор хинари прямой токуй болуп на киндер риманды. Ке хостуга хакырды кергитен. Арас үттен кирилен то мандын күлөдө коннолла тахкан оннот барыгында хана хаяб тие курдук шөй бай хеп. Анан кырдык бу Россиянын региондору тусуп көрүлөктер. Анан кырдык тоттон сибидде бигер кеттим дехим бар токтохуна биле син бир регион атына билдере бит ол бар бу бир регион мутугар манны кыннахтарына би манны кын пытабылуу палатны регион ол табылды бат ол бирди ол иннин кеннин ток үчүгейин кугандагын бартын баарсам мы дотун ти билеген тимарын этна бидим же добро центр концепциясына ордубут Кенен билеген атын бигерге тиге хаджар, билеген өсі дағаны әлбәк бұ добровольческай кенері күтті сағы әрігерлері болып баққа да тұрасы ерінен барытынан тоқа хаджар.
kepsetiğini körüğünü olur bu. Aha, beri bir gün diye bir kutu. Bu tavriyede dengen, tuz beğen, kahasırın bastıkı da mı? Ben tavriyede bu yıl bastıkı mı nırttım. Onu sayap kağıtın kadar bir dili diye sümerdeğine kadar kastık. Kadar barı kohbi. Aha, çi kıstacı sümerdeğine ötüne. Sürdeğ, dinger konkurstağ, tohtiq, festivalde xedi. Yıldın doğru bakın. Aha, bağlağ ki bolnay. Aha, toyu takınıptın. Bolar siredağını, da Kırım'a, Mora, Ürdüger, da kolu bur. Bu Россияден тоқ бар, чат бар, тамустан ыдылар болан, сүрдәге рахан, тоспа сайт бар, таврида art.ru ден сайт. Ол сайтқа келген регистрацияланған гын тустақ бен анкетаған толронгын саяпқа кетаған. Аны ол просто линенер хурбакка кетеп, хаданилақ болар. Аха, видео заданилақ болар, ән видео визит костыны дихтақ. Мен тускунан кепсен бу балтара минуте егер уложыскенер дехада видео станган бен тускунан кепсен мотивацияган кепсен проектин кепсен бардын бу кып кылгас блог егер бир эми хер кепсенген айыкта хан тон ул эксперттер хан алдылар кири кайс төк кылдардын киргетен бар бардын сахлан ди аны курдук ага аны се бехти видео сен ари бар стоит да хада не тади били бен тускунан кепсек тахын проектин тунан оннотон того эн именно батавида бар эйинлик тахтыр Ondan tuvaletçiye gittim bana jango başlıyor. Onu daha ıllatallar bu da horoktur. Videosunu dalar. Iddıların du, kohana alların du, hayırların du. Onu tuvaletçiye zaten yalak. O tüki kartçıklarından gördük ki kim ne yapalları. Çünkü tuyarı Tomskaya'nın kadar arttı. Aha, tuyarı Tomskaya, Tiresiye strana, возможности, молодые профессионалы, ден конкурса, как бы, олаттар, бегите добровольческой, бу акция, бит волонтердара. Балдар көхтөх, аха, кыттынып бит. Волонтёрдун там тутар отрядтар эми тоспо площадкалан баттыр. Мм. Деп тутар отрядтар тухнан эми агайыктылай тыр. Аха, тун жиңер мен бу общественный лохмун амагына инте халабдым. Студенческий отряд бу. Тутар отрядтен бир кайсы ката болду ади, ха? Студенческий отряд деген, российский студенческий отряд деген. Тун шүрдө гамия Россия хамай бир тутак общественный организация болду ади. Эдер чаты түмер, эдер чакка үлемист интерьер тилте. Аны тун киндер эми бу Россия хас бидди региону эми бадыр оригинальный штаб тактар. Бу бихи хаб оригинальный штабтан командир ана комиссар ден бар. Ол комиссара бу Надежда Чеймусова бастырды. Aha, kendi remiyatım bu yeminle komisardır. Bu hamsa hangi hamaytın tuhur olurlar. Kötü hobi. Главный роль алдылар. Кимдер именно бу комиссарда хадачылар кер биле жону түмәһин, жону бебетин кытты билеһиннери, бу биле хаманда егер тох барын биле. Тотоқ хеби, настроениенин терьер жондор. Олен биле түмәр, хайыр олен сүрдө улахан хадачылактар кимдер эми белере олус элбек кайсалактар. Туталлар хоми то биле сервисне триаттар, жиндорожне триаттар, нотон путинне триаттар ден элбек эми белере кайсалактар. Байлан. Бирген биге токтол говорек бит. Ул кенеттен бихай бу келер ГЛЖП демек тыгынылды ди. Эйтиңлар гытын ханагы төнүлөстөрүн 32116 32006 биге нөмөрдөр бит билген. Билген Нюргиянаны Михаилларыбын бу бастыга бири битин экен сагалады бут. Онтон Сәридәхсын манды кожарытынан 3 жатылдыга дейин бириге такар булук бут. Онон Өсөдүгүл Сәридәхсын 3 жатылдыга бирини көтүпкө көрөр истер буларын дедин рабыт. Бирин көз сөйөп бит. Сүтүгүлүтүү күннөн күндү истечилер бит, уна көрөтчилер бит, чатылгай бири битин биги салгы табыт. Биги бу бүтүн Россия тагы Таврида арт творческий фестиваль тугунан кепсетелер обут, уна онно кыттыбыт, сылжыбыт, мастер-класстар го сенин бу бейлери көрөн истен билен келен олороллор. Бигека Устуджоннар этерэттерин сахасиринага комиссара Надежда Чаймусова кыттыгар, уана волонтёрдер кытулэр кин директора Айлан Винокуров ылдыты олороллор сеп. Эге 32116 32006 нөмөрдөргө ыйтылар кытын берек кытын сеп. Жара аха Надежда хеме хырттыгыт бу устуджоннар этерэттерин аттырыттан дәят бу туспамия анал проектта тиеңит көмүскә тигет. Жа тугуй хайда туксаган хону билен
kelen olur onu. Ata bu opsiyonun stüdyonlar etrettir ülkes bihitinin komisardır. Bihigi bu stüdyonlar etrettirin ayar tutar ettüger epitir. Can bu olur bu bihitinin. Sılınayı kolegalar bütün kütere sılgı bir de kösten münyehtibit. Bu araz regionlardan, paralarından mustamıt. Sana listebit, opupudun atası tabit. Ол курдук бу бүтүн Россиядагы хамсаһмыт комиссара Мария Корнилова көгүлэгенин же бары Тавридага баран бебит респидер опутада сыспака атын улахан тирэхин көрөккө кайдактырылары бити атын жону кадыр кепсетен опутада сыхка онна кепсете хаден этикилерен бу биги бу Таврида арт Tuz papuşat katının ilerledi bit. Ona bu aylan çöbede gitti diye. Allah katanak sümer dehni az pıpıttır, kas bildi ki he, kas bildi ki taçı bir minüte higer getim diye. Aha, bir minüte higer. Aha, bir minüte higer barayı gün, beytin, vizit katın tol kuydatı diye. Hege miye var onu kına katıya? Bilen tırar, ha. Otun barayı kıt tuhtiye ne deneydi? Min esse hribudum. Ustucunlar etere. Eder kihini eder etçeti bu ustucun hagattan. Ülağakı koyardın, eder sahattan densem. Onunla oltuğunan birik ulaşan proyek takpıt, bu kollegalar bunu kıtırı. Oltuğunan da bir minitilek video ustanı tamıt, aspıpıt. Tan bilen tırar, hannık bağır eder etçet. Bu arası kaya bağır eder etçete. Onunluk video ustan, ebeter sıhuriyen. Bu Таврида арт, anıgızkı forumuna yıgır, ebeter festivali gır kıtınılın söp. Aha, söpte esen soruydun, o çıtır bu ustucun ki he olok üyerine hacan. Üyerine hacan ki ne ülaga köğüle hendetinde. Onunla ontukayın olok belen manlık kolu burda, kolu bütta, buluk tak bulla de. Onunla en kolu bir tugu kolu burda ne ettiğini? Tam billerin kurduk bir hige ustucunları. Kolu bura ustucunları etere atın regionlarga üdükere verek. Kahalar garballar. Antan biriki ürdükere yürektirenin mugurda makka orta yürekka orduk ülelehevit orduk yürektire kitere orta yürektire kitere onna ce bu hakonu hastarın hitelik oğalar ballar oları erdetten 16 17 hastarıttan ülege köyen bu 16 hastarın tolaları gar yürektirin kanikulu gar oğalar ülelek uşak belen koraçkalak üleli barallar Bastakı üle praktikatına halılar bulağa dedi. Ege bu bulaşağı kağıtı gar, töhül bağıtı gidi. Onunla ayılan nakami. Bir hege, opsayınan bu stüdyonlar etirettirettin tördün ağız polun kürsü büpüt. Ondan beyim Таврида артын хайсыға әбей хайс қатал бұппыт. Мені кино, и театр денеті, онны дүйін чакеріне әдіритчат. Келен әдір кино устатчылар, журналистар, театр артыстары, режиссердар, мустанна сценаристтер, мустаннар үчүй бай санаатысты да болуп да. Отчетүгөр бу бегит улуг чөпчү кайыс кагытынын онна сөбүлүр бу культура эгетиттен кандай барталык кытын сөйтти. Я аяка деди. Бегиттин бу именно добровольцы кам сан представительдерден агар боллакына Россияттан бу төсүсө төсүстөн такса кейин. Musbuttara. Aha onda mitin nadiye pitin kurduk. İti inni karas beylerin bile kandık gayis kentri her girinden emiyet alanlar cibuttara. Marın neden nahar bitim diye festivalga opsaya altta da hinçeki kıttın ola diye. Ola bur. Na samim diye loğ palivoy usluviye diye. Aha. Bari palatka olur olur. Ola bur. Aha. Hep altta da hinçeki hige ponosu palatka. Bu sunar duştara. Ahir sirdere barıttın görülen sürde olan küste organizasyon astadı. Emin terehen ettiler. Otun günnege programma kolu bıra kaydağıydı. Hasırda de turdu. Günnege programma... Töhür hırıttı gidedi. Kim deyigin kolu bıra onunla da oğul ağır gır kurduk bebeyde evet. Tur aha sun diyen kim deyipet kolu bıra. Bir yut daha gayretten tiye bütçe onlar bir yeme bir doları yedigar hep de bir henler bakka aylandan asırda bir eski kusur edip. Telefon zara etti bitti. Telefon her etten. Uçara da huak kemge huğunan taranan ahansiyen diye bir kurduk. Ona hasır da altına ahıdıttan
мероприятиялар хагалынар, программа хагалынан кирен барат. Хагалынар бастака, хэрэкеттен хагалынар, йогаттен биллер, Россияга биллер йога үлэхеттерэ кэлэнлэр көрдэрэлэр. Алина Загитова кэлэн үс күнү бу хазарят кэйп бута хала бура. Бу олимпийский чемпион. Она туғаты, хам интерехіне олы ханабытын маннык, билі творческа жан болла. Олық маннык полностью свобода берілері еға, творческа кейгі де. Дөхе бағараған, хайыгын. Хасырды, ғынырдық сөх бүдін бейдерай, хасырды ол біле туран телефон әрәттен маңа қамыстапын, алттан арғы. Кейіне көрілер олдыр. Сыйына, маннык жөбі бәп, Россия страна возможно. Кейіне қол бағыттарында кейіне көрілер олдыр. Жон бе оды. Алттан арттан. Анан көрей қолы бұл творческа жон біле, марын әппетім деген бір олық. Арыятын көрілек, істелек, жөй бай көрілек тұнырды. Оны олейін. Хасырды алттан арттан қолы бұл ұртепілі шақылар қалынандар. Уже кейіне көрілер олдыр. Оны тұн күнайы бұл маннык программанын, маннык лекциялар болылар, маннык мастер-класстар болылар ден дәғыт оның үйінік тақып болы дейді. Тақының үйінік кар қолы бұра келені әрі еқі. Икі жастан бұл болын әрі, үш жастан бұл болын әрі. Приложение телефонға дейді. Телефонға, телеграмның өй келені әрі. Оны обсая ағын көр бүттірі, әтті өз отут керіңе тірәхін ас бүттіт күн егер. Сәп оғады бұл ұқын қабаннақ бұл херге қолы бұра әдірет жатмыстан. Оны айыр жан болалыра күджікті ұғыяр баға ебет. Қай бағар кейіні көтірі келіғын, оны кәпістен керен бараған. Бұл қолы бұра кино и театр ден тұспа беседі лақыт ебет. Оны құриялар бұл музыка ден қайысқаттан күз үчі байыры лақ үрядын бұғыттым кем клип ұстын бағарар еді. Оны. Ол түрт кенегер. Сценаристар мұстанлар сценарий та көйдулар. Костюмердер балылар, костюм хомен берілдер, қолы бұра бұл стилистер. Оннан нұқ жа көп күрігі бұл күрігі ғатыдар, кенлер нәә чүгі клип ұстан тағарылар. Оннан нұқ жа үнкі үттер балылар, қолы бұра. Мен палаткаға Туяра Томскайлын алар бұтым, бұл бір ағабет серігер, бір үнкі білілер көстер үнкі үйті. Ол кене қолы бұра бұл сайын форумға ғаджаран басты кеместе бол бұд. Оны бұйыл жүрі ланкәләді фестивалға үнкі үттерге. Уже жүлдүй сүйбәға. Уже жүлдүй сүйбәға. Фестивал уже итәрі әтшілері туярыны білелілер. Туярытын бұ жүрді әлбәқтік бәйтін көрдөрін. Әметтін оның тағымға тағыстаға дейген. Тұтында ама итимарын әме піттерін көрдік. Үйділлары мен нұқ жүй. Олабыр хасырды ол хасырды алтан арты ғанлар боланы кей әт үйінгелді болар. Түйінікеге, үшкелді Рехтер ген хачугай площадка бит тиханатым тоғады тахана кастинг пеға болар, арас күріқтейлер күйталар, онна кехайы концерт болар. Бу адарат жатсам хевлюр рехттара, артыстара, холы бұра, бу Евровидения күттігіт Манижа, Клава Кока, ген келен ұлылар. Алексей Нечаев. Алексей Чумаков. Чумаков Нечаев. Келендер ұлылар, онна концертіне үрелерін талар оларыттан бір үрені, Бұл таврида күттілағын күтір ұлылыр. Бұл үйкен маңық тұрағын сынаға түгінші кейінетінен ұлығын. Түгінші кейінетінен сынаға де. Нәчі өй бітті. Отын бір дағыны рүхет басы батаға? Сақы әріттен бұл ұрға қайысқатығар ғоқтарды. Адак тоғы аспыт рүхеттер бұт балары да, кастина аспыт рүхеттер. Икі үз оларын тұқар хатам кім бары де филармонияты? Филармония артистері балылар. Филармония Салиха бұғылақты. Салиса, Дмитрий. Никифоров. Никифоров. Отан қаны қайысқаны талдығын. Олабыр кейін дейді. Мен жыңар өксет оқы қайысқтар әжіптім. Тол бәбет пашатқыл қайысқтар әжіппіт. Онында мастер-класстарға әжіптім. Араз бүйлігінен бәйін оран тағарағын мастер-класстарға. Оны тұтан оран барыңын бәйі қарылағын. Құлы бұр дәжі бір қаян әңәр бітім ақай. Именно бұ творческа мәсес көйттер футболкаларын орағын. Мүші бұл оқын ұстол тұрар. Бәйін сұрықтығын, бәйін араз ұнына бәчәттігін, араз жүніне қоңырағын. Оны өз футболкан бәр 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 тұғынан фигура оңырағына бары. Глинанны. Әм глинанны жүбі біле раз бәйін бағар фигуран оңырағына жүбі бәті крас қылдеген. Қала бұра мен бары да. Бары әйгені бардың қабан тұрарынге. Әйгені өлілтенген мастер-класқа білей бе олағын. Онтан білей. Хүннен аларығын ағаяқ пөбі түмін өтелі ақ болақына. Оны тақсаңын бүчімі
Morağa hediyeli. Morağa hediyeli anam kan hep kalıbıra. Buhtağa durar. Onun bu teritoriyel higiyer bar. Bu tavridere kıttılaktarın teritoriyel tadı. Aha, no. Bu kine egetin tallım getirdi. Bilgin aha bir kepsi kibi tikis çağırdı. Kine tuğuna nemi hakalı bu kine tuğuna nemi kepsiler olur o bu. Kolabıra bu en saka kine tin kötürdüğün du. Hani gemet kolabırda. Neyin epterin. Kaydak bu hılaktık ıtılları? Atan bu kino ve tiyatr dengemin bile kineğe gönderi fanat kihi bulam diye. Benim görür bin aslında bugün bilen durar hakinetin hahen alıbın. Oların min benim ülem kayıs katının bu terehen teriyehen masterclassları yarıcı ödüm. Kaydak ulaşan merapriyatiyana yıkalı burada. Konserti, masterclassı, teriyek kahvi. Kaydak Сценарий гын хайдах оңроқ көһбөй, хайдах чүчү юк көһбөй ген мастер-класстарга хылжыбытым. Анта холор бу тарахынлары тарыяхынга жана көтөр кепсе тахынга. Команданы хайдах турурга беремедим. Антамтон кине эттүтүгер кине хайс хатынан биле чөпчү бардакка Табаков келен. Ну холор бир элбек багай бу беллер артисттер, кине устачылара кырдык келен. Көрсүбүттөрө холор бир жону көтөрө. Квин Кубага бол бу да Таврида гана мут Кубага. Ага, ди онна жетун бойла холор билини көрүүнү ханганы хонуну белем барангыт. Манна бега жоңу төрөттүн эми билден турар үлэхин акыт боло. Тон теттигер кыжык эмнеттен бу биге чаппыт мен сертифете сүрдөх тохлар дей хоп жок жоктох кыттынлар дей хоп тон келе бирин кетер хала бура туго биллиги туго өлөстө кыттын хаби кими кетер капситер гананын нигет хайда туго да куйдаты кеткен италлар же олус үчүгей аха надежда че ему сабага онна айлан вино куравка келен кылжытта бу кетер барга мактал онны сүдаганы бу курдук эникилах проекттерге биге сахабыт чата үгүстүк элбахтык айынылларга онна элбага ханганы онуну билелдерге багарабыт мактал билген бийик ылга рекламага токтоокпут онтон же бири бир иккис түхмегар Ева Кузьменконы кытыры көсөкпүт кепсетекпит бигиннин бирге болуң Эсе түгөл күңү үтө чагалкай күннен күндүз тейчилер бит онны көрөчүлөр бит салгы ычча тылыга бери битен ыытабыт бери бит экис түхмегар келли бит онна же хассыңаттан сака сирин бары кинотеатрдаргар враг по крови ден комедия боевик кине же сүрөхтөнөрү көстөрү турар ол кинага оңобут артыска кине оңобут артыска гулун музыкальный драматический театр оны кине артыската рыхыт Ева Кузьменко биге кайылдыты келле кинесе бу 6-ны 400 күнүттен сака национальный көдөрөхтөр компания же кихе жол тагаден көрөчүлөргө анан олог берте кай сакалы Саңа сериал сүрөхтөн ары турар. Ол сериалга эме Ева оңобута. Деп билген биге Еваны катар кепсе тийбитен сагалыбыт. Ева түгүнне. Түгүннен күндү көрөчүлөр, күндүн үргөнү. Аха. Жатын бу хасыңы кине бит туунан бастан кепсе тий кади враг по крови ген кине болары турар. Онуттун то канды кине боларын билген биге олус кылгас тизерин көрөн ахы кади ол кенте кепсе тийбит. Жара көрөбүт. Aha, cere bilgin rejissörler bu kolbaklar. Domin tuttuğut. Tuğ pıllı ya. Tuğunum. En tuzkunun operatifine informatiye git. Elektronoy poşta attan teröristiske literatura buldu. Garinçe dağıttan struktör ki bittir. Ona yan hep bir tık bu. Bo! Чуть ну хана ведь это мира. Все мы под одним небом, под одним Богом. Бог видит все. А то если что, Гляркененьку духу пла. Да? Ты не куда она? Хотя на Арбахтан бадим да. Пусковый набавит. Эн, кто ты шаг в Люгенду? Кирда. Холоту хоблом бедян да. А так, кирда. Далёхан бийне бэнэнгэ бүтэн батта. Энэнгэ бүтэн бийе келип бит. Кимиде? Катэ кимиде? Катэ ити ити мит бүтэн миде. Жёстко мэрэнгэ мотакта да. А? Адам ден кими?
Мен бир подругам рагынан билер кейди. Кенетеринен уруккута хатчада ок сырылар да ол үй. Адамдын бий бирге ол апыпыт. Албага биз бүткөдү. Жоска такла максатыла айтыпты. Мири, туруй. Да ким да болу хатте? Меха бий брата. Мотор. Жарети курдук враг по крови гена кинене көрдүбүт тизерин хасын сахабыт сирин бары кинотеатрдар гарже серьёзный боевик тен аттах. Аха, серьёзный кине. Аха, серьёзный кине гене жөкөрөпүт. Бу манен ким ролун ойнотугунуй, усенин кине тугунан жакырдык. Нахабардын болбака. Сегетен кепсен. Бейвланы бу кинене кетенчи 19 жылга кыстыпут. Ал кандиттен атан карачан. Анда сиомнар болалар те, олар те, хананара кири, тахсыга деп көрдүк. Мен бул аны бу кинага тын иккис планна роль второго плана деген болар улага де. Сүрүн герой Эмерсинин ролун ойнойбун, Ираден ата героиням. Кине сюжетин тоонан эттекке бей бул аны бебит тагана хубудин королик бит кине бит кайдак болан тахсыбытын. Бүгүн болар. Бүгүн пресс-показ болар. Прессага же артисттерге көрдүрөктөр кийетте жастын. Онно баран көрөм барамын деп. Антан мен бейм ана барна хачу кине болон тахсып булуктах, тогой таха команда, начу команда мен мына оглорбун кадыр чепчики, чепчики ден рол буна пеппин. Алты арбар, кепсетер бер, начу биле токтондор болондор. Бир студиондор болондор чөбөлөгө төлөлгөргө. Барта чөбөлөктүк баран испите, кандай издебек. Кине режиссёра, оператордора. Кине режиссёра булана Аскалон Барашков тен Эдерол. Аскалонидзе деген народ билер болуктар, кине байындар устар. Бетиминик күлүлөк токторуңор, видеолоруңор, озвучкалыр. Аха, то сүрүн, самый сүрүн ролго бие камен. Бастагы кинете болар болгон. Кине бастагы кинете. Олен олой отой бука бары поддержкалы кайын ден жону ыңырыхмын багарабын. Келене бэхэт көрүн. Сүрүн ролго ато Лёха бут. Икера, аха, эттүк Лёха, мотор Лёха ден икке арас жону оня тогоди. Аха. Отон монтаж түгер Анатолий Яковлевтен түн мені мен чугасты барығым, әлбе яқ пайлақ өлінің орды. Нәлбе өлі өфсінің оғылына бұ кейнеға. Оқсу хуларда қыген ете түгеннерге енде. Қайдақ бай біте болды. Ол түгеннер бәм көрілік пен. Көрбеті онде? Көрілік пен. Тұз бәң әрі он юрарды. Бәм тұз бәм он юр сыналар бар кәрін оғылды бұдым. Ол тұн набырыт үшуе, тауайды қаджа бұллыға деп білейм, бәмі мен аңаттан көрір күрдік көрім. Бәм олық кәті әжімін ке әтті жас боларын бұрын көрерімін. Сөйіп жатын, ән бәң сүрін іден артыс бұғылын драматическай театрға артыс бұғытынан үлелі әбетін төр аттаны? Мен театр бар үлелі әбетім намно ақсы сезон мұдынар ебіт, ақсы сыла барар, әтті ғылтамды жүт ол бұта. Ан бастығы дейінен профессия мені олық атын әті. Мен Иван Иванович Шамаев ұсқолатын бітер бітім, физико-математическая ұсқоланы. Олеген ол долғынынан дейқыду, Москва Курака техническай университеті бітерін кел бітім. Онтан келенді баран меққақ, сен бір білі жылға қан ден бар бұғылақ. Бәйімі дәбінен үлі бұл баққабын, Джокуска Курак үлі бұл баққабын, атын мирнен дегі тәрігім ұттыра. Олеген бұл ана, онықта бұл батын еген, открепляйся, когда мы улегу джем бедем. Ровно ол сылга театр народа в севере арылары турар ете. Труппоха мы нахан джебуттара. Труппоттан үнкүйлер бұл аң? Мен бұл аң үсаспоттан үнкүйлі бін. Үнкүй ден ол ұрыккуттан бар, культура, ием культура өлі хейте. Олеген ча, ол күрдік меққа бар ет ұрыккуттан. Олында олар жатты ол екетен чуан дүйет аллаққа.
театр арылытыгар труппаңыр биттергер үрүннен әбелестәгәмде. Онна җал кирем барын кетәхтән үрдүк үрәгә битер битем. Хореография да кирем битер битем. Оны тәңә актёрская курсларымә әлбәгә аспытым. Москвага да гына бу уланы да тәң килен үрәп битәре. Ота бу үләңди, сүрүн үләң уанна кине. Кинегә хуллу, ул сен кинага әлбәгә хуллаган. Bu mantıkayın arıda mehdir du evetlerin össü eyeğe bu tvorçiskay tınağı kihi vallağın diye össü küyüs oğuk beri. Össü küyüs oğuk beri diyeğim var oğun. Ata bilen turar kine olağı atın, kinen gete, teatrı gete olağı atın. Onu ikkenlerin etedik kolbur üçü beylek. Atın beyan toqır bulaydı, oluqor. Bu kolbura künüskü kemgar baran teatrı görüleliğin, kihe atın kanları siyomka görüleliğin. Мен жылға барына хамақтынамын. Бұл мұндық бәйім күджік. Оғытық біттен аны детске мечта адем бар бұлай яқыз кейіққа. Он түкім именна кейін актрис әді. Театр әнден көрбәт әдім, кейін актрис ұлықым бар әдім, оны үріғет бұлықым бар әдім. Оны кей білі мысли материальны әдем бар бұлақ. Күджік оны үңгіран ұлбып бұнду қайдақты. Бұл білейін жа ол оғаддағы мечтабын толырымын. Ремия бар, рейге деген ремия, күтті қастақын. Аттан оның тек қа, Қатұртағыда клейбін енді қа жүрді бітті, яғаған жылда. Семен Павлович Чинянов студия тігір, Arctic Voice студияға жүріктанымын, сөбіләмін, бейім үрі сұрыямын, тағаттырымын. Ата мен бір мечтамын тұлардамде. Әсседағаны қайым дендерінен. Әсседағаны үрелірбін тағарғамде. Ата білген кейі білі бағарған нада, онынтын кейі қақығы бәрілер, онынтын түхінден талғағын дағаны, оны біремеңін сағылығын да құчынан кейінағар дағаны ғыдже құнсөп, ұрылан дағаны үсі біремеңін тұпсары қын келгеде құнсөп болады. Онынық, әне бартын әпке ұланына таққа, кейі бартығыр ұспейдер Эти тугуд оспедава пыт, индентын, ты білбәдім, импер кей қадыры барты мүнік сағаланнағына, кей бағатын бартын толыруын сөптен емін. Баға нады, оны төлелек қанады. Оты бұ кейіне бідер әргелек қа, бұ кейінені түхі ұхынны құхылығы туы, онына маңық береме ғаттен тұтылығы хоқ, әйігін ұңыраныланынар, жа бұ сүйомка болары кынна, инден қадыры ұқсалақ, Арғида беремеған ең үктірбі тенкендерін бағалар өтеді, үләғін көтірі қолы бір кейіне әбетерін отпускан ғынялан кемеге өтеді. Тұхырық проектер отпуска кемеріме бағалары, әйтері бірақ Покровий қолы бір отпускам кемері ұғылығыда, сайымы кемге. Антон жолта ғағар үлім кемегер. Өлем кемегер артистары құмыян, қандығары ұғадыны күнгі дұу, әбетір өлең чаған кәндеттен дұу баран ұғылары деп еді. Әмі бұлырын ұғылығы сериал. Жол тағын жәбі еге алты нетөрдіс көніттен көрі өқпіт, білген ұтын жан сәрге бары күйін болан, қадары кейі әттігер хақалы сериаллары көрі үйерінен қалы де, олен жәбары тұлуя, кәтіхе долгуя, жалар жол тағы ден кейінен көрі өрі Әндеті мен сериалға білі амплуавын кәнгәті тария дейбік күрдікті. Нағар үшері ролдарон нюхі жіпап бұланды. Тем болі тұқ артыз кияққа үнік ұраты рол берелдерін ғандерейіне. Мені не тон кіратік спойлердан әттаққа негативный роллақ бұн, отрицательный. Олды олар әті ролон нюр интерейіне бәліғаты. Бәғіттен ұраты атын кейін өн нюр болығанды. Онтықаған үсі ұтырыйруйдуғын. Отын тұқайын әйе қайдар атын хоғыстық берілдіңе да. Үғырғаттың дұу әбетерін оның хөбілетің дұу етер олғын. Актер бұғытынан хөбілетім дек. Білден тұрар олыққа кейінік болары сыға, кені күрдік болары сыға. Кені күрдік жаны мен қағанда үйді өтшім дұғы, өндем дұғы деу күрдік. Олды болар артығыз бұғытынан мей Сөбже жол тағын беге алтыны төрдіс күніттен көрі өқпіт, кейхетін, сақалы сериалар бұтын олыс тен ағынны бұт. Білген беге кілгас рекламаға тоқты бұт, ол кәнеттен салғы Еваны көтірі кәпсеті өқпіт, ратымаң, теймен бегеннен берке болын денің рабыт. Күндістәйтшілер біт кепсетивітін салғығы табыт, бігеқа ғолын драматическай бұ үнкі театрын салискаты
Aha, Ева Кузьменко кален ылдыт толорор, кинеттон үгүстүк кийнага даганы, кине бейте ырыгы, тоны кинелерге даганы көрбүккүт боло, онутун үссе даганы бу жол таха саңа сериалга, она враг по крови ден хасыңаттан бу сахабытирин кинотеатрдарга бардыгар көстүктөх кийнага эмие ороллах. Билген тута биги стечи битин агасы бирге тахарабыт, истебит ало. Үтө күнүнөн дараба. Үтө кемиш tüm mükemmelerine. Yoguyana, itaçını onunla ne eder? Takkanır artistkanı gıddeli ben yevanı. Vakta. Söp, ya da kehi ideolara anlık uyuyağa ustuk bolla. Birinci uyuyağa beyan kurduk ras siddelinden yürünen baran bu kullu ot Badaranga da düşkün içerler barlar. Yeva kıtama badaran tavrından takı bıkkın. Bu pruhum yere bilinli çek olumluğu çek türepüt iye komoltada ulaşan. Kim bu oluyum anlaşamaya kurduk oskullanır biter bir. Onu üçü teknikiske ideni ulan barat. İnne süveni tuak kendir yakını bilinli çek. Teşkiretten takıya Şurada karakter nerede vallahi ya? Anı kız bapuruğun. Kine ver kine. Ya kine ne? Anı gıçat üldük tahanı taharan iyi akıt. Kıtatın. Saka kine de saybiyakta vallahi ya. Gece kaska çorska türükler varlar ya. İkine kayda iyi oğundu. Çakçı vaktu. Evet, atın toros posa bardo, maktal. Söp, eğitim için maktal. Çara, Eva, tuta epitik kadi, üçatka de bastakı süben. Üçatka da bastakı süben diyen. Min atan beyevinin ilk kanıktan badarhanı giren, gayet ondan taksıvı kuduk hanam matağım, min atan beyen bile bağı hana avın tolur doğum diye kıyıp, hempir Urkut'tan diginen manna ihidce kandere bu kültüre üretiger, egetiger üreliyir hana Allah'a gırttığım diye. Bağı hanam, ol da vallarda matematikanı, fizikanı min nahantir yerge açıvın. Çı okuduk tula, bile orduk bitten tula, bartın bile hata açıvın, elbağı körü iste hata açıvın. Olayın, olaq kemsin mappin, Moskva'a varan yürüm bitimihin, bu timbole ırka, ırkanı biter bitpinin, olaq kemsin mappin, min onan kent tuttabın. Oğulvara bir hikaye, min kerev Gavril dinim artık evlerde plodi, kendi merkanı biter bitel, davullar tabu, amye tiyatro onda kine, ikitiger üleli hijjer. Aha, bile halgı barbakka töre bir doydu tuer kelen üleli hijjer diye. Onu min amye sultan ette. Aha, Moskva'ya gidene baram baramın biler tim doydu var tonda bince. Aha. Hem bir de sakam sirger tonden kelen min sakam sirin hayınırım diye. Tesis kitten ben, aha, patriot tutu nahatim diye, onu durukatan barete diye. Barete, barete. Aha. Onna kaskadyorskay türükter etteki враг по крови. Olan atı varını bitim kurduk. Eti kaskadyorlar uğullar kemleri germin hoğatın. Min körbet oğum istiyatağım olayın. Eti ne çöpçü bu dene bit bir rakağım hoğkuma yoğayın. Ona ettiğinde bu kine senaryen bu askalan izde ağıta beydi. Ağıta beydi hürüptü. Aha, o cek ergenden beylir olabiyemden tahar bit kinlere kurduk bolan tahsara bit. Onu kurduk bolan. Aha, söp. Jatın körüyük bit, istiyah bit. Otta kine kenditten kepsetiler eme bol uhtarı. Onutun olan atı çöpçü bihi bilek bitin. Söp, kine kenditten bol. Ладе көрбедек кине бидин тохтен ухуннук каях бит иди этих бит. Сөп Антон аны билген биги Ева идар кирекка же бу гулунга асыл билелетим дедим де. Асысыла барар. Аха, асысыла барар дейтин. Билген биги күһүмүт сагаланна, саңа сезон сагаланна, нутун үлят кайдак быгылак болууга көрөчүлөрү ыңырагы ту каннык премьералар баалары. Мхм. Бе болдана театр быт аксыз чыгылар лыктак. Былырын саз турбут семья жизни день пластической спектакль на нарыя быт. Ол спектакль быт олог бурулу гыдер булдага дей. Премьера ла быт ол кентен кирдерлик бит. Олейн булдана бу кабар гытын ол спектакльга ыңыра быт. Аны бу саймыт кумайо гын со саймыт тохогыз экология өттенен мил тохогыз сайнаста дей. Olayın ekoloji temata bu spektaklga ajaqadan tağayıllar. Olayın bilin naha aktualni tema diyen etekim bağıravan. Olayın gelen
kararın beğit beğit artistler büt bu bastıkı kolonun körüleri olur. Beğit artistler bütüttan üsüğü bu spektakeli kümülen turur büttüra. Сөйбатын көрәтчілер қайдақ келектері қасары бірғына енденге қолы бірасы қатиатрыға раға бейін бірғын көрәтчі келін олар ор, маңы көті-көті олар ұқты ақтырден өз кәмейкаларға. Атын Роспотребнадзор күтігінен ердерінен ұнық, бейі қамеуіндік болар болу. Төбе ғез албытты тәк күра, әтті өнірі кейі батар. Онты өтесе ол атчан қалар, бейі өмбірігін болар болан. Тонты өтін бейі күрік тұтуға түгі біт қағандығына. Әбей жүн келдерін іспәп бейді. Оны бейіл тұбы ұлыққан ремон болды бейі қа. Зал ингин бар толар инде. Олен саңа ремоны көрөтария, саңа спектакль көрөтария келинген буквараттын рахмары. Отон маннык ылан көрдөккө ыччат жо неген төсөл жары театр кетигер. Хим бир маннык кетен манан көрөр буллак кетти. Гүлүдө аны жаң кетти. Ордук кимне хажалары. Бе кабылан отон хим бир кас беди театрга курдук биле бе беңиз зрительген оңорогон ол курдук эми бе бит зрительден мыппыт тене тихим барабын онда ол егер наа жекти деген нутчалар албактар ол эми бе ха зонан айталар и нутчалы тыллах спектакльдер да кытту ден ол эми кенне кити нутчалы спектакльдер тылынан барар спектакльдер келдер хатаппыт онда орку да спектакльдер бүтүн холовра бе малочисленный Ағайқсаннақ құтығын ұрыттыр тұлларының аңырар деп болдыға дей спектакльдер бұтыр. Онтон әбей үсті сақалы тұлынан онты ұтын тұлбаста аппыд, онын үсті бұн ұтчылығы әме тұлбастан көрдірер болып бұд. Отын бәң сөлінайын бар дұ, әбітерін бәң олық хамы хөбілер, өрі тұтар маңық тұрорум спектакльдер қандығы. Мен бәйім спектакль көлелі хемден Матрена Владимировна Корнилова бастығы тәмейінене Эти айгаға келдер бит адек көріп, нөлтіктен спектакльгер мен помощник оңыстыуды. Онына бұ қайдақ тұрғырларын, қайдақ боларын, чаттың сейілі көрдіғым де, бөрінігім де. Ол кәнеттен Хумаден Сергей Потапов спектакльгер мен хореограф постановщик, ну и как второй режиссер мұндық үлелетіңір бұта. Наған дұлғыт болақ әті. Онда олар тәтәнге спектакль бүді жөйдік тұқсан, Джон Народ әбілән. Бәді қайылардағы қырады олдыр. Оты бұ фестивальдарға генолог үгістік күттағы сетихелін ағатты. Бұ кәнеке ғыджы бұтсырығыдың қарысқаларығының әмей көріні қардығып бұд? Кәнеке августқа тұқы большай гастроледен программынан сұқалыңға баран келбіп бұд. Икен әделттен ұрдық. Болан үші бәліқтік сетихелі ақтық баран театр бұдын көрдерін, сұқы бұтсырын тон адаттан баран келдик бит. Ото бу спектакльдер гитти. Кас жастан болалдыры, онна кандай күндөргө болатчылары. Спектакль Келтаттан деген үлекендиктен болот. Онук Келтаттан, Алтан Артан, Чернышевского 14, Адерска би театрда акпыт, онна Карачан залда акпыт. Онно пятница, суббота көрдөрөбүт. Онтон бу быйыл гыттан би тоох тене берген бут оголорго. Оголорго туспа спектакльдери. Онтуга бут булана Қасырдан өттер 11-тен, 12-тен өрі бүл күндерге көрдірер болар. Ол, енік оғыларға ден оғы қатарды? Екі спектакль дақпыд. Оғы анан, Чучуна, онына әтін өлтік. Нөлтігі оғы спектаклін көрдік олардан бербіп біт, сказкалар. Онтықалар бұтын-тын бұйылы репертуар бұйытынан көрдір еқ біт. Сөйіп отчатығыр бұйылғы үлі бұлан әйте көрдік болуқтақ тенде. Ото онына ханы спектакльдер білінен тұрыр тұрықтыра. Сөйіп отынжа кейінаға әйте үлін бұғығар болады, үлін бұғығар бәң сөбелер қоббен көрдік болар болады. Амбастан ұғылы бұт қаны кейінен болары. Оны жат ол кейінаға ұғылан барыңын әмін бұ кейінаға ұғылықпын сөбебеттен хана кейді ады. Амбастығы қолануым 2011 жылға. Но как раз Москвага басты Курской юрын хаджаратым. Сорым нюден НВК каналыға сериал тақсыпта бар, кемера үйдер боларай, ханға жылғағаны көндір біттірі. Онда олағына мен басты Курской юрын хаджаты аспирант кінің яудым. Бәмін әғар 5-6 ғыл бар ондарды олғағына аға кейін аңнаудығым де. Нән дірейін әйді, 5 чекдағы ұстуып бұд. Ол онына жауынан көрім барымын
Эссе лаханда гөн яхын багар бүтэм алгына баран биле атын үрэ қаверн хаттагым ди олен ол үрэх бин мен бэм мандык тугара ылыстымыр орто туттан бараган биһеринин туум суух бу үрэхэ кил битим үрэх бин ата битэрэх тах бин ден олен атын ол битэрэх бэдири технар бол хаттагым ди отын образ образ кин олох толору тед дебинден бары лахын отын эмпир артист эбитэр багара рида мандык критичне хостуксы хан наганды Мен анавар артист спортоны критично сагана ихтахта булу. Тогоде такка эмпер хайдан хеген. Кас битди ролун эй хатугара мен вкладын уронер. Канда гана бу мен предел бар тидим биттеден аны турурны ихтахын бегер. Нар сайдан хеген сайдан хеген сайдан хеген. Она он юргар механик режиссер кетере үлелеги улаган ролун юру. Билен турар. Режиссер эпитен бу кастаган. Ага, де. Она бу хатур таатып ди хүрбе бескеннеден эме ситком ситуативной комедия ме улладер гитем бар это ол кахан көстүй ай. Ол улладер эсе бир серия этере улалык пока. Кете бит. Антон таатыр кеминен тахсаленерине бит. Ол кана бар тоглунага ди. 10 сериялах болор кылгысты. Тэ онна кеме онна тогуни. Айтак образ онна тогуни. Онно олоч чыккатына ме образ. Строгой бейлех, биле тух кыргыттар бар болулар ди. Тух тамынык лишне бейлергер күңүлләбәт. Үйдөк бейлех кыз, катанах мангылах, он олох тын тух тенге. Күлү электен тен рах хос. Ондан да сит комга. Онны кораллах бына. Аха. Се потол сит кому бие кахана мит тен эми көрөх биттен эрене бит. Же олус үчү жолго эргитчи оло барытын үлең болун, кийней кете болун, ыры болун же барытыттан чүй байтык бен сылынына ти курту бланнана. Бланнанан онна ти баганабын турорам бараммын онна бехти тие хатыбын антун толора хатыбын ке бир олоктаг балоккатын үчүгөй баганаган бартын толора хатыккан яны онна жасыңы болоктаг бу враг по крови кинени эсе тегүл бу истечилери көрөчүлери же ыңрар курдук этилах бири битин жүмктөккө бу кабара кетен хасен болор премьера бүтүгөр ыңрахпын багарабын келин кирен хергенден Çöpeylek kine bulu oden erinlere bin. Aha, kimden kıhı onu günü? İra. Aha, İran'ı bihigi hassınca Sakabıt Sirin kine tiyatrdar gör körüyük büt. Onunla gülün bu tiyatr, muzikanlay tiyatrga bihigi kineni elbahtı körüyük büt. İsteyek bitten onunla etti bit Jol Taha serialga emi. Bu kurdu büyünge bihigi ıçatılığa biri bitin tümüktü büt. Anıgı